די היינטיגע שיעור, איך ווייס נישט וואס צו רעדן, סאו דא געקומען א חשוב'ע גאסט ליפא, ער זאגט מיר אז יאסי דארף אביסל חיזוק אויף שידוכים, עמיר רעדן די היינטיגע שיעור אביסל וועגן שידוכים, און מיר זינגען די ניגון פון שידוכים אויכעט. אוי באשעפער, אוי באשעפער, אוי איך בעט דיר געב מיר א שידוך, ווייל איך וויל זיין ערליך. אוי באשעפער, אוי באשעפער, אוי איך בעט דיר געב מיר א שידוך, ווייל איך וויל זיין פרייליך. אוי באשעפער, אוי באשעפער, אוי איך בעט דיר געב מיר א שידוך, ווייל איך וויל זיין ערליך. אוי באשעפער, אוי באשעפער, איך בעט דיר געב מיר א שידוך, ווייל איך וויל זיין פרייליך. באשעפער אפשר קענסטו מיר זאגן, ווען איך וועל שוין חתונה האבן, כ'קען עס נישט דורכטראגן. כ'טריי אזוי שטארק צו זיין ערליך, און ס'גייט מיר אזוי שווערליך, די יצר ברענט געפערליך, אוי אוי באשעפער, אוי באשעפער, וואס וועט דא זיין? זאג מיר וואס איז די פלאן? צו וועל איך זיין אויך נעקסטע זמן אן אלטע בחור און בת ים? טאטע איך בעט דיר מאך מיר א חתן היינט. אוי באשעפער דו ווייסט אליין, איך בין גרייט צום חופה גיין, זאל זיין כאטש ווער, נאר געב אהער, באשעפער איך קען שוין נישט ווארטן מער, א בחור'ס לעבן איז דאך אזוי שווער. אוי באשעפער אפשר קענסטו מיר זאגן ווען איך וועל שוין חתונה האבן, כ'קען עס נישט דורכטראגן, כ'טריי אזוי שטארק צו זיין ערליך, און ס'גייט מיר אזוי שווערליך, די יצר ברענט געפערליך. באשעפער אוי באשעפער אוי איך בעט דיר געב מיר א שידוך ווייל כ'וויל זיין ערליך אוי באשעפער אוי באשעפער אוי איך בעט דיר געב מיר א שידוך ווייל איך וויל זיין פרייליך. אוי באשעפער, אוי באשעפער, איך בעט דיר געב מיר א שידוך, ווייל איך וויל זיין ערליך. אוי באשעפער, אוי באשעפער, אוי איך בעט דיר געב מיר מיין שידוך, ווייל איך וויל זיין פרייליך. באשעפער אפשר קענסטו מיר זאגן ווען איך וועל שוין חתונה האבן, כ'קען עס נישט דורכטראגן, כ'טריי אזוי שטארק צו זיין ערליך, און ס'גייט מיר אזוי שווערליך, יצר. אוי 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 באשעפער וואס וועט דא זיין? זאג מיר וואס איז די פלאן? צו וועל איך זיין אויך נעקסטע זמן אן אלטע בחור אין בת ים? טאטע איך בעט דיר. מאך מיר א חתן היינט. אוי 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 באשעפער דו ווייסט אליין איך בין גרייט צום חופה גיין זאל זיין כאטש ווער נאר געב אהער באשעפער איך קען שוין נישט ווארטן מער א בחור'ס לעבן איז דאך אזוי שווער. באשעפער אפשר קענסטו מיר זאגן ווען איך וועל שוין חתונה האבן, כ'קען עס נישט דורך טראגן, איך טריי אזוי שטארק צו זיין ערליך. וואס די אנדערע ניגון וועגן א שידוך? טייערע טאטע, טייערע מאמע. טייערע טאטע, טייערע מאמע, גענוג זיך אנגעפלאגט, קוק נישט וואס יענער זאגט, שוין וואס שנעלער ברעכן דעלער פאר ס'ווערט צו שפעט. אוי טייערע טאטע, טייערע מאמע, ס'גיסט זיך מיין בלוט, ווארט נישט קיין מינוט, שוין וואס שנעלער. טייערע טאטע, טייערע מאמע, ס'גיסט זיך מיין בלוט, ווארט נישט קיין מינוט, שוין וואס שנעלער ברעכן טעלער פאר ס'ווערט צו שפעט. אוי טייערע טאטע, טייערע מאמע, קוק נישט וואס יענער זאגט, גענוג זיך אנגעפלאגט. שוין וואס שנעלער ברעכן טעלער פאר ס'ווערט צו שפעט. טייערע טאטע, טייערע מאמע, קוק נישט וואס יענער זאגט, גענוג זיך אנגעפלאגט. שוין וואס שנעלער ברעכן טעלער פאר ס'ווערט צו שפעט. געב מיר א זמירות, איז דא נאך א ניגון פאר שידוך? אוי וואס איז? אוי וואס איז די עצה פאר די קינדערלעך זיי זאלן בלייבן וואויל און ערליך? וואס איז די עצה פאר אונזערע דורות ניצול ווערן פון עבירות? אוי נאר ווי פריער א שידוך טון מיט די טעכטער מיט די זין, שלעכטע זאכן וועלן זיי נישט טון. לאז זיי שוין צום חופה גיין, לאז זיי בויען שוין א היים, וועלן זיי זיך פירן וואויל און פיין. אוי נאר ווי פריער א שידוך טון מיט די טעכטער מיט די זין, שלעכטע זאכן וועלן זיי נישט טון. לאז זיי שוין צום חופה גיין, לאז זיי בויען שוין א היים, וועלן זיי זיך פירן וואויל און פיין. פארוואס איז מיין ב. הערטס אויס, הערטס זינגען די פזמון. פארוואס איז מיין בחור אזוי דעפרעסט, ער פלעגט דאך אייביג זיין פון די בעסט. וואס איז געשען מיט מיין צדיק, יעדן טאג פאלט ער צוריק. נאר ווי פריער א שידוך טון מיט די טעכטער מיט די זין, שלעכטע זאכן וועלן זיי נישט טון. אוי לאז זיי שוין צום חופה גיין, לאז זיי בויען שוין א היים, וועלן זיי זיך פירן וואויל און פיין. מיין זון לייגט נישט תפילין שוין עטליכע וואכן, פארוואס איז ער אזוי צובראכן? גארנישט אין לעבן גייט אים אן, ס'כאפט א ציטער ווען איך קוק אים אן. אוי נאר ווי פריער א שידוך טון מיט די טעכטער מיט די זין, שלעכטע זאכן וועלן זיי נישט טון. לאז זיי שוין צום חופה גיין, לאז זיי בויען שוין א היים, וועלן זיי זיך פירן וואויל און פיין. וואס איז געשען מיט מיין טאכטער, פארוואס איז זי אזוי ביטער? מיין טייערע אוצר גייט מיר אונטער, אויסגעלאשן און פינסטער. אוי וואס איז געשען צו מיין וואוילע מיידל, זי פלעגט דאך זיין גוט און איידל, פארוואס קען איך איר קיין ווארט נישט זאגן, אייביג טוט זי זיך באקלאגן. אוי נאר ווי פריער א שידוך טון, מיט די טעכטער מיט די זין, שלעכטע זאכן וועלן זיי נישט טון. לאז זיי שוין צום חופה גיין, לאז זיי בויען שוין א היים, וועלן זיי פירן וואויל און פיין. אוי נאר ווי פריער א שידוך טון. דא נאך א שיינע ניגון. פאר מ'גייט רעדן פון שידוכים דארף מען אביסל זינגען פון דעם. אוי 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 אוי. דו האסט עס דף ק"ג. איך זיץ ביי מיר און טראכט, שפעט אינמיטן די נאכט, פון דעם גרויסן בראך וואס אונז האמיר נעבעך מיטגעמאכט, ס'טוט מיר זייער וויי, פון הארץ קומט ארויס א געשריי, פארלוירן מוהרא"ש וואס איז געווען אזוי געטריי. מען קען דאס נישט באצאלן, מען קען דאס נישט אפמאלן, מען קען דאס נישט זאגן פאר איינער וואס האט דאס נישט מיטגעלעבט, אזויפיל פאר אונז געטון, ווי א טאטע פאר א זון, צו טון פאר אידן האט מוהרא"ש געשטרעבט. מוהרא"ש פלעגט זאגן, איך בין געקומען פאר איין זאך אויף די וועלט, פאר בחורים און מיידלעך וועל איך איבערקערן די וועלט. פארן בית דין של מעלה וועל איך זיך באקלאגן, וואס ווילסטו פון זיי האבן? מה יעשה הבן שלא יחטא וועל איך זאגן. ווילאנג זיי האבן נישט חתונה קען מען גארנישט פארלאנגען. א שאד די אסיפות א שאד די עצות די שיינע געדאנקען. לא טוב היות האדם לבדו זאגט די הייליגע בורא. מען קען נישט זיין קלוגער פון די תורה. אהוי. מענטשן פארציילן מ'האט געהערט יעדע נאכט ביי חצות מוהרא"ש פלעגט וויינען אזויפיל שעה'ן ביז צום עלות בתולותי ובחורי הלכו בשבי מיידלעך און בחורים האבן נישט קיין רו, מען קען זיי העלפן אבער נאך ווי, אז מען מאכט זיי חתונה שפארט מען אזויפיל מי. אהוי. מוהרא"ש פלעגט זאגן קיינער פארשטייט נישט א מיידל און א בחור, די עלטערן טראכטן זיי ווערן ערוואקסן ווען זיי ווערן עלטער, אבער מען כאפט זיך נישט די יצר הרע ווערט אויך. גרעסער, די טאטע ווייסט נישט די נסיונות פונעם קינד, שוין לאנג פארגעסן וואס מיינט א זינד, שוין דרייסיג יאר וואס די טאטע איז נישט קיין קינד. מוהרא"ש פלעגט זאגן איך בין געקומען פאר איין זאך אויף די וועלט, פאר בחורים און מיידלעך וועל איך איבערדרייען די וועלט, פארן בית דין של מעלה וועל איך זיך באקלאגן, וואס ווילסטו פון זיי האבן? מה יעשה הבן שלא יחטא? וועל איך זאגן. אוי אוי ווי לאנג זיי האבן נישט חתונה קען מען גארנישט פארלאנגען. א שאד די אסיפות א שאד די עצות די שיינע געדאנקען. לא טוב היות האדם לבדו זאגט די הייליגע בורא, מען קען נישט זיין קלוגער פון די תורה. ווען מיר רעדן פון שידוכים, יעצט איז די פאסיגע צייט, אונז זעמיר אריינגעגאנגען אין די הייליגע טעג פון שובבים, מיר רעדן פון שידוכים אבער די פראבלעם איז, מ'האט געדארפט מאכן א שיעור פאר די עלטערן. וואס האב איך צו מאכן א שיעור פאר די בחורים פון שידוכים? די בחורים זענען גרייט חתונה צו האבן ברוך השם, געזונטע בחורים. דארף מאכן א שיעור פאר די עלטערן. איך מיין דאנערשטאג נאכט, ליל שישי שיעור. דעמאלטס וועל איך מוזן רעדן צו די טאטעס. בחורים און מיידלעך זאגן אז זיי ווייסן נישט וואס צו טון. זיי קומען אהיים, זיי זאגן אז זיי ווילן חתונה האבן. איז הייבט מען אן צו פרעגן פארוואס ווילסטו פארוואס זיי ווילן חתונה האבן. עפעס פארוואס זיי ווילן חתונה האבן, ווייל דו לערנסט אין ישיבה און דער ישיבה זאגט אז מען דארף חתונה האבן? לכאורה, וואס וואס זאל א בחור טאקע וועלן חתונה האבן? א בחור זאגט מיר, יאסי זאגט מיר פרייטאג צו נאכטס איז געווען ממש טישן אויף בענק אין שטוב, נישט חס ושלום די עלטערן ווילן נישט מ'זאל חתונה האבן, אבער סתם מ'וויל פארשטיין טאקע וואס טאקע די זאך פון חתונה האבן, פארוואס זאל מען וועלן חתונה האבן? מיר קומען צו די החלטה, לכאורה טאקע ווייל דער ישיבה רעדט אזא זאך פון חתונה האבן, אנשטאטס דער ישיבה זאל האבן שכל און רעדן דרשות אז וואס דארף מען חתונה האבן, מ'דארף נישט חתונה האבן, און ס'איז בכלל נישט קיין גוטע זאך חתונה צו האבן, צו בארואיגן די בחורים, איז דער ישיבה גיסט אויל אויף די פייער לכאורה, ווייל דער ישיבה זאגט א גאנצע צייט א בחור איז א רחמנות, סאו די בחורים הייבן אן טאקע טראכטן אפשר בין איך טאקע א רחמנות, ווייל עכט בין איך נישט קיין רחמנות, עכט בין איך אקעי, איך האב חברים און איך גיי, איך גיי טשילן דא און איך גיי טשילן דארט און איך. קען טאקע זיין אז כ'וועל מאכן א שיעור טאקע פון פון. אדער א מיידל זאגט מיך אז זי זאגט פאר איר מאמע זי וויל חתונה האבן, זי הערט שוין שטילערהייט אז מען שמועסט שוין אונטער איר רוקן אז מען דארף שוין, מען האט שוין געמאכט אן אפוינטמענט ביי א דאקטער, ביי א טערעפיסט, זען טאקע וואס טאקע די זאך אז זי וויל חתונה האבן, איך ווייס פארוואס איך וויל חתונה האבן, ווייל איך בין א געזונטע מענטש! געלויבט גאט, איך בין געזונט! מאך א סעודת הודאה אז די קינדער ווילן חתונה האבן. וואס טוסטו אז די קינדער זאגן זיי ווילן נישט חתונה האבן, זיי ווילן זיך עדיוקעיטן, זיי ווילן גיין לערנען וויאזוי מען מאכט א אטאם, זיי ווילן גיין זיך לערנען וויאזוי מען בויט א סאבמערין, וואס וועסטו דעמאלטס טון? ער זאגט מיר ביי די דרייסיג פערציג יאר, דעמאלטס וועט ער טראכטן פון תכלית. דאס דארף מען טראגן אויף טערעפי, איך ווייס נישט די טערעפי וועט העלפן, ווייל די טערעפי האלט נישט ביי דעם, זיי ווייסן דאך אויך נישט וואס די תורה זאגט. סאו ווייס איך נישט וואס וואס פונקטליך וואס זאל איך רעדן יעצט טאקע איבער די שיעור פון חתונה האבן. איך קען דיך מחזק זיין, איך קען דיר זאגן, ס'איז געווען א צדיק אין אונזער דור, ס'האט געהייסן מוהרא"ש, און ער האט געשריבן אזוי סאך ספרים, ער האט געזאגט אז קיינער פארשטייט נישט די צער פון א בחור. און ס'איז אמאל געקומען צו פארן א בחור צו מוהרא"ש און ער האט געזאגט איך בין געקומען צו פארן פון ארץ ישראל, מוהרא"ש פרעגט אים וואס ביסטו געקומען? פלעין דיר געבן א קוש, איך האב געטראפן א ספר וואס כ'ווייס נישט דו האסט עס געשריבן, מוהרא"ש פלעגט קיינמאל נישט שרייבן זיינע נעמען אין די ספרים, מוהרא"ש האט נישט אינזין געהאט אז מ'זאל, מוהרא"ש האט אלס געשריבן די רבי, אלס קומט פון די רבי, אלס קומט פון רבי נתן, ס'איז נאר געווען אבער א אדרעס ווי מ'קען שאפן די קונטרס, איז ער געוואר געווארן ווער ס'האט עס געשריבן, איז ער געקומען צו פארן, זאגט ער, איך האב געליינט א קונטרס און איך האב געליינט די ווערטער, איך בין אנגעקומען צו די שורה, צו די ווערטער, און מוהרא"ש שרייבט, קיינער פארשטייט נישט די צער פון א בחור, איך האב אנגעפאנגען אזוי צו וויינען, איך האב מיך געפילט אזוי גוט, איך האב געטראכט, wow, ס'איז דא איינער אין דער וועלט וואס ווייסט אז קיינער פארשטייט נישט מיין צער? יעדער לאכט זיך פון מיר. איך זאג פאר מענטשן איך וויל חתונה האבן, לייג דיך אריין די קאפ אין לערנען, לייג אריין די קאפ אין ביזנעס, זע צו טון תכלית, לייג אוועק געלט, וואס קען מיינען חתונה האבן. פלוצלינג טרעף איך א קונטרס און איך זע איינער פארשטייט מיין צער. איינער שרייבט די ווערטער, קיינער פארשטייט נישט מיין צער. פון דעם אליינס בין איך געקומען צו פארן דיך געבן א קוש. איך קען נישט צו זיך קומען, ס'איז דא איינער וואס ווייסט אז איך האב צער, איינער ווייסט אז א בחור האט צער, איינער ווייסט אז א בחור, איינער ווייסט אז יעדער זאגט אז א בחור האט נישט קיין צער, איך האב נישט צו וועם צו רעדן. וויל איך ענק זאגן טייערע בחורים, מ'איז יעצט אריין אין די הייליגע טעג פון שובבים. שובבים איז טעג וואס מען פאררעכט פגם הברית. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, וויאזוי קען מען באקומען א זיווג, וויאזוי קען מען באקומען א שידוך ווען מען איז מתקן אות ברית קודש. א מענטש ווארפט אוועק זיינע זיינע שמוציגע זאכן וואס ער קוקט. אמאל איז עס געווען מעגעזינען, קען אויך היינט אויך זיין אז דא ס'דא בחורים וואס וואס האט נישט קיין טעלעפאן, האט נישט קיין געלט פאר קיין סערוויס, ווייסט נישט פונקטליך וויאזוי מען קאנעקט זיך. און איך אויך ביזי צו גיין עפעס א געז סטעישן זוכן עפעס א מעגעזין, א אויסגעדראשענע מעגעזין, ער קען קוקן דארט אויסגעלאסענע בילדער, ווארף עס אוועק, ווארף אוועק א מעגעזין, ווארף אוועק דיינע דיינע וועגן וויאזוי דו וויאזוי דו קוקסט עבירות, און זאג די תיקון הכללי, זאג די צען קאפיטלעך תהלים וואס דער רבי האט געגעבן, א תיקון הברית, דער רבי האט געזאגט אז מען זאגט די צען קאפיטלעך תהלים איז עס א תיקון הברית. כ'ווייס נישט צו אלע בחורים דא זאגן תיקון הכללי דא, ווער ס'קומט צו שחרית דא אין ישיבה, דא האבן מיר איינגעפירט אזוי ווי מוהרא"ש האט איינגעפירט אין אלע שולן היכל הקודש, וואו ס'איז דא א מנין שחרית אין היכל הקודש, ברוך השם ס'עפנט זיך נאך שולן, ס'האט זיך געעפנט א שיינע בית מדרש אין ירושלים, יעצט האט זיך געעפנט נאך א שול אין בני ברק, און יעצט וועט זיך עפענען נאך א שול אין בראכפעלד, און ברוך השם יעצט גייט מען קוקן א בית מדרש פאר בראכפעלד. און נאכדעם א בית מדרש אין בית שמש, ברוך השם ס'עפנט זיך שולן אין אלע שטעטעלעך ווי אידן וואוינען, ברוך השם, ברוך השם אז נחמן האט געעפנט די וואך די ערשטע וואך א בית מדרש אין מאנטשעסטער, דו הערסט? איך בעט דיך שוין פון זיין חתונה, געדענקסט נחמן האט געלערנט דא אין ישיבה? האט חתונה געהאט אין מאנטשעסטער, זאג איך וואס, וואס קרעכצסטו אז דו ביסט אנגעקומען אהין, דו ווילסט נאר צוריק קומען דא וואוינען, וויל וואוינען אין שטעטל, וויל וואוינען אין שטעטל, וואס מאכסט דיך משוגע, מאך דארט א שטעטל. וואס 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 נישט וואס זיצן אונטער דער ישיבה'ס אונטער ישיבה שירצל כ'ווייס נישט וואס זיצן אונטער אונטער מאך דארט א ברוך השם האט צוזאמגענומען געהאט א שיינע מנין מאנטשעסטער איז דאך געווען פון די ערשטע פלעצער ווי מוהרא"ש פלעגט געבן שיעורים געדענקסט יענקל? מוהרא"ש פלעגט געבן א שיעור יארן יארן צוריק דרייסיג יאר צוריק אויפן טעלעפאן און בחורים אין מאנטשעסטער גאנצע ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. א גאנצע א גאנצע חבורה געווען אין מאנטשעסטער ברוך השם אז זיי האבן געעפנט קודם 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 הייבט מען אן שלש סעודות וויאזוי עפנט מען וויאזוי האט זיך געעפנט דא די גאנצע מוסד וויאזוי איז געווארן די גאנצע קהילת היכל הקודש וואס וואס האט זיך געעפנט א קליינע מנין דא אין וויליאמסבורג צען מענטשן. קודם האט זיך עס געעפנט אן צען מענטשן, מען האט קודם געדאווענט מנחה אין א שול, און מען איז געקומען, מען איז געקומען זיך צוזאמען קומען ביי איינעם אין שטוב, מען האט גערעדט פון רבי'ן, גערעדט פון רבי'ן, וואס הייסט מען האט גערעדט פון רבי'ן? מען האט גערעדט פון רבי'ן אזוי ווי מוהרא"ש האט איבערגעגעבן, איך מיין די היכל הקודש, מען רעדט פון מוהרא"ש, און מוהרא"ש גיבט עס איבער, און ווען מוהרא"ש האט געלעבט איז געווען זייער וויכטיג צו זאגן די ווארט מוהרא"ש, ווייל ווייל די ברסלב'ער האבן עס נישט ליב געהאט, ווייל עס איז דא זייער אסאך. הפקר מענטשן וואס האבן זייער ליב ברסלב ווייל ברסלב איז א פלאץ וואס קיינער זאגט מיר נישט וואס צו טון, איך בין די זעלבע מחותן ווי דיר, און ס'איז געווערט א גאנצע כנופיא פון פון מופקרים, עבדא בהפקירא ניחא ליה, שוין, ס'טוט זיך שוין, חוצפה מיט עזות, איינמאל איינער זאגט מ'דארף אזוי טון, מ'דארף יעצט דאווענען, מ'דארף אזוי טון, מי שמך לאיש? ווער האט דיך געשטעלט? מוהרא"ש פארציילט, איך קען דיר נאר זאגן וואס איך האב געהערט פון מוהרא"ש, וואס איך האב געליינט פון מוהרא"ש. ער איז אנגעקומען אין ירושלים, האט ער געזען וואס דארט גייט פאר. מוהרא"ש ווען ער האט געטראפן דעם רבינ'ס ספרים, האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא זאך ווי, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא מענטשן ברסלב'ע, געטראפן א ספר'ל. און ער האט געזען וואס וואס דער רבי האט אים געגעבן, האט אנגעפאנגען לערנען, דאווענען, געווארן אזוי גרויס, אזוי דבוק צום אייבערשטן. נאכדעם איז ער געוואר געווארן אז דא אין ארץ ישראל איז דא א שול, מוהרא"ש האט געמיינט זיכער ער גייט טרעפן מלאכים, איז אהין געפארן און ער געהאט אזא חלישות הדעת, האט ער געטראפן איינעם, איינעם איז אים געפאלן, רבי לוי יצחק, איינעם. געזען ער פירט זיך אזוי ווי דער רבי וויל. האט אסאך מיט אים פארברענגט. און נאכדעם מוהרא"ש אנגעפאנגען שרייבן בריוון פאר בחורים, מוהרא"ש געמאכט מיט א מורא'דיגע חכמה, וויאזוי אז א פלאץ זאל זיין קדושה, מוז זיין דרך ארץ. א פלאץ זאל מען קענען מקבל זיין, מוז זיין דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה. אן דרך ארץ איז גארנישט דא, ס'איז א שאד די צייט. איך זאג עס פאר די מלמדים, איך זאג עס פאר די טיטשערס, איך זאג עס פאר ראשי ישיבות, פאר יעדן איינעם. מ'האט מיך אמאל גערופן אין א ישיבה אין ארץ ישראל, געדענקסט? געדענקסט? האסט אמאל געהערט די שיעור? איך, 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 איך ווייס איך בין געווען ביי קבר רחל, איך האלט אינמיטן מתפלל זיין, אפאר בחורים כאפן מיך אן, ראש ישיבה, געענדיגט, מ'האט דיך דא געכאפט, די ישיבה קומט יעצט אין אונזער ישיבה געבן א שיעור, ס'איז געווען צוועלף דרייסיג ביינאכט, זאג איך צוועלף דרייסיג ביינאכט, ווי ישיבה? אונז האמיר א ישיבה וואס איז אויף ביינאכט. שוין. אה, זענען נישט קיין יונגע בחורים, זענען שוין אביסל עלטער. שוין, איך מאך די, איך ענטפער נישט גלייך, איך מאך אביסל התבודדות, שוין, יא. אקעי, איך גיי אהין. שוין, ס'טוט זיך, ימים על ימי מלך תוסיף. ס'האט מיר שוין נישט געשמעקט די גאנצע זאך, געזען אז דאס איז שוין, ס'איז פרייליכע חברה, און שוין, מ'קען זיין פרייליך, אבער, שוין, אבער איך בין דארט. און מ'שטעלט א מייק און מ'שטעלט אויס די טישן. איך הייב אן רעדן. איך האב נאכאלץ נישט געזען מיין לעבן. קען זיין אזוי איז איבעראל. מ'רעדט, ס'טוט זיך, מ'לאכט. טוטס מיר א טובה. א גוטן טאג, א גוטע נאכט. לילה טוב. איך ווייס וואס ווילט איר פון מיר? איך בין געקומען דא. ס'איז געווארן שטיל פאר א מינוט. האסט געגעבן, האסט געשפירט ווי דו כאפסט צוריק בעלות, דו כאפסט צוריק קאנטראל. אנגעפאנגען רעדן צו זיי פון דרך ארץ. זיצן דארט מגידי שיעורים. מיט ווייסע בערד, איך האב וואס גייט דא פאר, רבונו של עולם, ס'איז געווארן דרך ארץ, דרך ארץ, דרך ארץ, דרך ארץ, אוה, נאכדעם נאכדעם געווען אזעלכע אזעלכע שיינע דיבורים, זייער א שיינע שיעור גראדע געווען, האסט אמאל געהערט די שיעור? זייער א שיינע שיעור געווען, ארי האסט אמאל געהערט די שיעור? אנפאנג, רבונו של עולם, ווי בין איך דא? דעמאלטס האב איך זיי געזאגט, ס'איז א שאד צו קומען אין ישיבה, חוץ מען וויל סתם א פלאץ ווי דארט צו אויפהענגען די קאוט און צו לייגן די הוט און צו זאגן פאר די טאטע אז איך לערן. מ'קען נישט מקבל זיין נאר אז ס'דא דרך ארץ. ס'מוז זיין דרך ארץ. סאו מוהרא"ש האט געמאכט מיט חכמה, ס'איז דאך נישט דא קיינער, ס'איז דאך נישט דא קיין ראש בית אין ברסלב, יעדער טוט וואס ער וויל. מוהרא"ש האט געשריבן פאר בחורים אין ארץ ישראל, זיי, גייט צו ר' לוי יצחק, גייט צו ר' לוי יצחק. הער וואס ער זאגט, הער וואס ער זאגט, דריי דיך נעבן אים. ס'האט אנגעפאנגען ווערן אזוי ווי, אזוי ווי אויב האט ער געזאגט עפעס א ווארט, פלוצלינג איז דא מענטשן וואס הערן אים אויס. סאו אז ס'דא מענטשן וואס הערן אים אויס, הייבט אן ווערן, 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 אזוי, אזוי איז ער געווארן, אזוי איז ער געווארן. נו למעשה ווען מוהרא"ש האט געלעבט, די ברסלב האבן זייער נישט ליב געהאט. סאו מ'האט געעפנט א בית מדרש דא אין וויליאמסבורג, אנפאנג אנפאנג האט מען נישט געלייגט קיין סיין, אריינגעקומען ברסלב, אה, יעדער איינער זאגט, און יעדער איינער הערט, און דער לאכט און דער זאגט. מ'האט אנגעפאנגען זאגן די ווארט מוהרא"ש, האבן זיך שוין נישט האבן זיך שוין נישט געפילט קאמפארטעבל דארט. ס'איז דא איינער וועם מ'פאלגט. ס'איז דא איינער וועם מ'פאלגט. ס'איז דא אויף איינער וועם מ'קוקט. נישט כאילו וואס, וואס וויל מוהרא"ש סך הכל, וואס וויל ער, ער וויל עפעס, ער וויל עפעס פירן? ניין, ער וויל דיך, ער וויל דיך אונז ברענגען צום אייבערשטן, אבער ס'מוז זיין אוטאריטי הייסט עס, א בעלות. שוין. מוהרא"ש איז נפטר געווארן איז שוין שוין אויסגעוועפט די ווארט, ווייל יעצט מוהרא"ש איז דאך אויך מוהרא"ש. זיך מוהרא"ש, בקיצור, דער לעצטער שוין דא בית מדרש, הערשט דער הפקר יונג איז שוין דא בית מדרש. און און וואס הייסט מוהרא"ש? איך בין דאך אויך מוהרא"ש, וואס דארפסטו, וואס הייסט? קיינער קיינער זאגט דיך שוין נישט וואס צו טון, פארקערט, און איך וועל דיר פארציילן מוהרא"ש איז געווען אנדערש. און מוהרא"ש איז געווען הפקר! אה. זאל זאגן די ווארט ראש ישיבה. אז עס הייסט ווייטער דא ווייסט איינער ווער ס' ווער ס'זאגט, ס'איז דא איינער וואס וואס ווייטער וואס וואס זאגט וואס וואס זעט אז ס'זאל זיין סדר, ס'זאל זיין דרך ארץ, לויפט ער ווייטער ארויס. לויפט ער ווייטער ארויס. און דאס האב איך הנאה פון די גבאים אין ירושלים, אז זיי פארשטייען אן עסק אן זאגן. פארשטייסט? מוהרא"ש האט הנאה געהאט פון אונז, איך בין געגאנגען זאגן פאר מוהרא"ש דאס. מוהרא"ש האט מיר נישט געזאגט, רעד פון מוהרא"ש, זאג מוהרא"ש. איך האב געזאגט פאר מוהרא"ש אז איך, אונז זאגן מיר אלץ מוהרא"ש, אזוי די די לצים געפינען זיך נישט דאס פלאץ. מוהרא"ש האט הנאה געהאט, זע איך, יעצט עטס פארשטייטס ווי צו פירן. זע איך אז זיי די גבאים פארשטייען אויכעט. ארי וועבערמאן, וואס דא גייט פאר. זע איך אז זיי פארשטייען אויך א עסק, אזוי קומט אריין א מענטש, איך וועל דיר זאגן וואס ברסלב איז, און איך וועל דיר זאגן וואס ברסלב איז. אקעי. דער ראש ישיבה האט אזוי געזאגט. אה, ס'איז דא א פלאץ הייסט דא אז ס'איז דא א גבאי דא, הייסט ס'איז דא סדר. אקעי, איך דארף זוכן א צווייטע, א צווייטע. איך דארף זוכן א צווייטע פלאץ ווי צו, וואס האב איך געוואלט זאגן? איך בין פארפארן דא פון ענין. נו? וואס האב איך געוואלט זאגן? יא, אבער ווי בין איך אריינגעפארן אין שידוכים דא אהער? נו, עטס הערטס נישט אויס די שיעור? איך בין מילא מיד, אפגעמוטשעט, מיינע קינדער האבן פיבער, און ביינאכט וויינט מען, בין איך נישט געשלאפן געהעריג ביינאכט. עטס האטס דאך גוט געשלאפן, ניין? נו, וואס האב איך געוואלט ארויסברענגען? פארפארן דא, אריינגעפארן דרך ארץ, הא? הא? אז ס'עפנט זיך נאך א בית מדרש? אז וואס? אוי, איך געדענק שוין, איך ווייס שוין וואס איך האב געוואלט זאגן. עס עפנט זיך נאך א בית מדרש, עס עפנט זיך נאך א בית מדרש, ברוך השם, און אז זיי פארשטייען א עסק, פארשטייען זיי א עסק, אז אכטונג צו געבן אז זאל נישט ווערן קיין פלאץ. איך האב עס געזאגט פאר נחמן, איך האב אים געשריבן א בריוו. פאר נחמן שטראל אין מאנטשעסטער, אין איין מינוט הערסטו וועסטו דארט האבן א בית מדרש הערסטו פון, איך וויל נישט זאגן ווער ס'וועט אריינקומען דארט, וועסטו זאגן ביי די שיעורים וועסט פארליינען ביי שלש סעודות א בריוו פון עצתו אמונה, און דער ראש ישיבה זאגט ווייטער, און דער ראש ישיבה האט פארציילט, און דער ראש ישיבה האט נאכדעם געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, נאכדעם האט דער ראש ישיבה געזאגט, אה, עס קומען מענטשן וואס ווילן טאקע הערן, און שוין. און וואס וויל דער ראש ישיבה? דער ראש ישיבה וויל אז דו זאלסט זאגן ראש ישיבה, ראש ישיבה. דער ראש ישיבה קען באשטיין צו זיצן אין די זייט, אבער דער ראש ישיבה זאגט, עס מוז זיין סדר. אז מוהרא"ש האט געזאגט אז עס דארף זיין סדר, דארף זיין סדר, עס מוז זיין סדר, עס מוז זיין דרך ארץ. איז אלע שולן, מוהרא"ש מתקן געווען, די אלע שולן וואס עפענען זיך יעצט אויף, וואו ס'איז דא א מנין שחרית, גלייך נאך שחרית, והיה ה' למלך על כל הארץ ביום ההוא ה' אחד ושמו אחד, איז דא איינער וואס זאגט קדיש, זאגט ער קדיש, אז נישט הייבט מען גלייך אן, מכתם לדוד, שמרני קל כי חזיתי בך, אזוי האט מוהרא"ש מתקן געווען. סאו איך ווייס נישט די אלע בחורים וואס שטייען אויף נאכמיטאג, איך ווייס נישט צו ער זאגט בכלל תיקון הכללי, ער זאגט תיקון הכללי יעדן טאג? ס'איז א שאד. איז די אלע וואס די אינגע בחורים וואס קומען נאך אין ישיבה צופרי, שוין, איז דאך א חלק פון די ישיבה, א חלק פון שחרית. דו מ'זאגט תיקון הכללי היינט? וואס זאגט תיקון הכללי היינט? אמת לאמיתו, נו? איי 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 איי. יעצט דארפסטו א שידוך, איך זאג דיך עס די עצה פון רבי'ן, דער רבי זאגט אז א מענטש איז פוגם בברית, פארלירט ער זיין שידוך, און אפילו ער האט א שידוך, קריגט ער זיך אפ מיט איר א גאנץ לעבן, אוי דאס איז זייער ביטער, זייער ביטער, סתם סתם הייסן, סתם זיין חתונה געהאט אויף די בוקס, ווייסט וואס מיינט אויף די בוקס? אויף די בוקס בין איך חתונה געהאט, וואס? להלכה ולא למעשה, די שטריימל האב איך, און יא איך בין חתונה געהאט, אלס נארישקייטן, אז מען איז פוגם בברית, מען היט זיך נישט די אויגן, מען רעדט רחמנא לצלן מיאוסע ווערטער, מען רעדט ניבול פה, מען דרייט זיך מיט מענטשן וואס זיי רעדן ניבול פה, עס כאפט זיך ארויס שמוציגע ווערטער און דער מענטש אליינס רעדט ניבול פה, און נאכדעם הייבט ער אן קוקן רחמנא לצלן נישט גוטע זאכן, און הייבט ער אן רחמנא לצלן פאלט אראפ אין הוצאת זרע לבטלה, שטופט ער אוועק זיין שידוך, און אפילו האט די שידוך זאגט דער רבי, זי ווערט א מתנגדת, זי גייט אלץ כנגדו, וואס ער וויל, וויל זי פארקערט. וואס די עצה? די עצה איז תשובה טון, מתקן זיין אות ברית. איז דאס ברענגט א שידוך און דאס ברענגט שלום בית. וואס איז די ערשטע עצה אויף תיקון הברית? דער רבי האט מיר געגעבן תיקון הכללי, צען קאפיטלעך תהלים. איך זע חי פרקים משניות ברוך השם לערנט עטס. און מסכת תענית יעצט דא בחורים, עס קומט שובבים לערנען זיי, זיי ענדיגן יעדן טאג מסכת תענית. אבער די תיקון הכללי איז עס נעמט דריי פיר פינף זעקס זיבן מינוט, כ'ווייס נישט יעדער איינער לפי לפי לויט זיין עברה, זעצט זיך אוועק און זאגט צען קאפיטלעך תהלים וואס דער רבי האט אונז געגעבן. אברומי, ווי איז אברומי די חתן? אונז קען מען שוין קוים ווארטן אז די ניגון זאל ארויסקומען. די תיקון הכללי ניגון, ווי האלט עס? הא? אונזער חתן אברומי דא, ארי וועבערמאן'ס איידעם, ארבעט יעצט אויף א אלבום טאנץ מיט אמונה נאמבער פיר. איינע פון די ניגונים וועט זיין די תיקון הכללי, אזא שיינע ניגון, תיקון הכללי, די צען קאפיטלעך תהלים. דעם רבינ'ס מעדעצין, דאס איז א וואש מאשין. ס'וואשט אפ א מענטש, צען קאפיטלעך תהלים, צען קאפיטלעך תהלים, ס'איז נישט קיין שווערע זאך, צען קאפיטלעך תהלים. און דער רבי זאגט אז מען זאל אינזין האבן די צוויי שמות, מען זאל אינזין האבן קל אלקים מיט די מילוי, ווייל דאס איז דאך די קליפה וואס זוכט דאך צו אראפצואווארפן א מענטש, מיט דעם איז מען מתקן, איז מוהרא"ש האט עס איינגעפירט בשעת מען זאגט מזמור קולי אל אלקים, מיר אריינגעדרוקט אז ס'איז גוט צו האבן אין די תפילין בייטל א תיקון הכללי דפוס היכל הקודש, אדער א סידור עת רצון אויך דארט אריינגעדרוקט קולי אל אלקים. האב איך אינזין קל אלקים מיט די מילוי. דאס איז די ערשטע תיקון וואס איז שוין מתקן פגם הברית, די צווייטע תיקון איז, איך גיי זאגן פארן אייבערשטן, איך גיי אים פארציילן די גאנצע מעשה, איך גיי אים פארציילן די גאנצע אמת. ניבול פה טאר מען נישט רעדן, פון עבירות טאר מען נישט שמועסן, קיינמאל נישט פארציילן פאר א חבר, קיינמאל נישט פארציילן פאר א צווייטע מענטש וואס האסט געטון. די הייליגע חכמים זאגן אשרי נשוי פשע כסוי חטאה, וואויל איז א מענטש וואס ער פארדעקט זיינע עבירות, וואס הייסט ער פארדעקט זיינע עבירות? ער רעדט נישט מיט חברים פון עבירות, ער פארציילט נישט פאר א צווייטן וואס ער איז אראפגעפאלן, קיינמאל זאלט עטס נישט פארציילן פאר א צווייטן וואס עס איז געטון, קיינמאל נישט פארציילן פאר א צווייטן וואס ביסט אראפגעפאלן. אפילו ווען מען דארף גיין צו א דאקטער און מען דארף גיין צו א פסיכיאטער און הייבט דיך אן צו אריינצוקריכן אין דיינע קישקעס און פארציילן מיר דיינע כישלונות, טו מיך א טובה, טו מיך א טובה, איך פארצייל דיר נישט גארנישט פון מיינע עבירות, מען רעדט נישט פון דעם, מען רעדט נישט מיט א צווייטן, ס'איז א עקלדיגע זאך, רעדן פון דעם איז, דער רבי זאגט אין ספר המידות, חמור המדבר, ס'איז ערגער דער וואס רעדט פון עבירות מער ווי דער וואס טוט עבירה, מען רעדט נישט פון דעם. נאר וואס דען? אדער פארצייל איך עס דעם אייבערשטן, אדער דער רבי האט עס מגלה געווען אין ליקוטי מוהר"ן, די ערשטע חלק סימן ד', איז דא א זאך ווי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, וידוי דברים, איך גיי צו א ערליכע איד, איך גיי צו א צדיק און איך דערצייל אים אויס וואס איך האב געטון, דאס איז, דער רבי זאגט ווען א מענטש זינדיגט גייט עס אריין אין די ביינער. ס'ווערט אריינגעקריצט אין די ביינער, און ס'גייט נישט ארויס, ס'גייט נישט ארויס, אפילו ווען דער מענטש טוט תשובה, ס'גייט נישט ארויס, ס'איז אין די ביינער ותהי עוונותיהם חקוקים על עצמותם. האב איך שוין פארציילט די מעשה מיטן בעל שם הקדוש, יעצט ווילסט נאכאמאל הערן? דער בעל שם הקדוש איז אמאל געגאנגען צו איינעם מבקר חולה זיין, און דער בעל שם הקדוש האט געזען ווי ער ליגט און ער ווארפט זיך פאר יסורים, האט אים דער בעל שם טוב געזאגט די די גילוי, דו ווייסט דו האסט געזינדיגט, האסט געטון עבירות, און די עבירות איז אריין אין דיינע ביינער, און דאס הרג'ט דיך. מאך יעצט וידוי דברים לפני תלמיד חכם אמיתי, זאג מיר אויס וואס דו האסט געטון. פארצייל מיר וואס דו האסט געטון. יענער מענטש האט זיך געשעמט, און בעל שם הקדוש זאגט אים, איך ווייס סיי ווי וואס דו האסט געטון, אבער די, די תיקון איז דו מוזט עס ארויסזאגן. איך ווייס סיי ווי וואס דו האסט געטון, זאג עס ארויס. יענער מענטש וויל נישט. און דער בעל שם הקדוש זאגט אים, זאג מיר וואס איך ווייס און דער אייבערשטער ווייסט און דו ווייסט, אונז ווייס מיר עס, ס'איז נישט נישט קיין, ביסט גארנישט מגלה קיין חדשות. ער וויל נישט, ער קען עס נישט ארויסזאגן פון מויל, ס'איז א שווערע זאך ארויסצוזאגן וואס מ'האט געטון. און דער בעל שם הקדוש זאגט אים אז דו וועסט נישט ארויסזאגן דיין עבירה, וועסטו זיכער אוועקגיין און דו וועסט פון דעם שטארבן. שוין, ער האט נישט געקענט, ער האט נישט געקענט פועל'ן ביי זיך, איז אוועקגעגאנגען. און וכך הוה, ער האט אנגעפאנגען, די ביינער האבן אנגעפאנגען צובראכן ווערן, ער האט אנגעפאנגען ווערן אזוי קראנק, ביז ער איז געשטארבן. האט דער רבי דערציילט די מעשה, און דער רבי האט דעמאלטס מגלה געווען די זאך פון וידוי דברים לפני תלמיד חכם אמיתי. שוין, דאס איז אויך א שווערע זאך, ווי ווי האב איך א צדיק, ווי האב איך א תלמיד חכם אמיתי, וועם קען איך עס דערציילן? טאר דאך נישט טראסטן קיין מענטשן, וואס א מענטש האט זיך אנגעטון א א גרויסע הוט מיט א שיינע בעקיטשע מיט שווארצע זאקן מיינט שוין אז ער איז מיין תלמיד חכם אמיתי? קאסט א לאך. איך מוז אליינס לאכן. וואס ווייל ער ווייל ער זאגט אז ער איז ווייל ער ווייל ער קען העלפן מענטשן מיינט שוין אז ער קען מיך העלפן? און באלד ביי סאפער ער זיצן מיט זיין ווייב וועט ער איבערשמועסן וואס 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 איך האב אים פארציילט. שמועסן מיט די ווייב נאכדעם וועט ער וויסן וואס איז געווען היינט. ווער האט דיך היינט פארציילט עפעס אינטערעסאנטע מעשות? היינט האב איך געהאט א אינטערעסאנטע מעשה, קענסט אים? דאס איז א נארמאלע בחור. אזוי משוגע צו טויט. פארציילט מיר, איך זאג דיר ממש, ער איז ממש, ער איז, ער איז קראנק לאותו דבר, ממש משוגע, ממש, ער פארציילט מיר אזעלכע צעדרייטע זאכן וואס ער טוט. ווילסטו גיין פארציילן פאר א מענטש? דארף מען אסאך בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם. ס'איז דא בריוון אין שאלות ותשובות ברסלב, מענטשן פרעגן מוהרא"ש, ווי קען מען מקיים זיין? וידוי דברים לפני תלמיד חכם אמיתי, מוהרא"ש ענטפערט, בעט דעם אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן זוכה זיין, טרעפן א צדיק, אין יעדע דור איז דא צדיקים וואס זיי קענען צוריק ברענגען א מענטש צום אייבערשטן, און ער וויל נישט גארנישט, און ער דארף נישט גארנישט, ער וויל נאר דו זאלסט האבן א חיים טובים, ער וויל נאר דו זאלסט. אונז זעמיר געווען ביי מוהרא"ש, איך קען איך קען דיר נישט מסביר זיין וואס אונז האמיר געהאט דארט, איך וויל נישט סתם, איך האב נישט ליב צו רעדן פון דעם, ווייל נאכדעם בחורים שטייען אזוי ווי אה, שאד, א שאד. שאד איך בין נישט אנגעקומען אפאר יאר פריער, אבער בעצם קענסטו עס נאך היינט אויכעט האבן, דארפסטו בעטן דעם אייבערשטן זאלסט עס טרעפן, בעטן דעם אייבערשטן זאלסט עס טרעפן, קענסט עס נאך היינט אויכעט האבן, אבער וואס האבן מיר וואס האבן מיר געהאט ביי מוהרא"ש, אונז זעמיר געקומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש האט אונז פלעין, וואס וואס האבן מיר געהאט ביי מוהרא"ש? איינער האט חוזק געמאכט פון מיר ווען איך בין אנגעקומען צו מוהרא"ש, האט אזא גוטע, האט א גוטע שפראך, האט א גוטע פיסקל. און ער כאפט אריין מענטשן, און שוין, ער האט חסידים, ער האט מענטשן וואס ארבעטן פאר אים. אזוי פלעגט מען מיר זאגן. מענטשן פון מיין משפחה האבן נישט געקענט, וואס ביסטו געגאנגען קיין ברסלב? אה, פארשטייסט, הרב שיק, איך גיי אריבער, איך גיי אונטערצינדן זיין בילדינג. ער האט דיך אריינגעכאפט, ער כאפט אריין אזעלכע גוטע אינגעלייט, און און ער האט אזעלכע גוטע ווערטער, און ער כאפט זיי גוט אריין, און און שוין. און זיי ווערן זיינע זיינע ארבעטערס, און זיי ארבעטן פאר אים. איך ארבעט פאר מוהרא"ש, מוהרא"ש האט מיך אריינגעכאפט, איך ארבעט פאר מוהרא"ש, איך, יא יא, דו שטייסט און רעדסט פון אים. איך רעד פון אים ווייל איך קען באשטיין דו זאלסט אויך האבן די חיים טובים וואס איך האב, איך ארבעט פאר מיר, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. און וואס האט מען באקומען ביי מוהרא"ש? האט מען באקומען אזא מין, אזא מין, מ'האט אנגעפאנגען שפירן אייבערשטער, מ'האט אנגעפאנגען פלעין שפירן אייבערשטער, פלעינע מענטשן, פשוטע מענטשן, מענטשן וואס זיי ליגן נאך און וואו זיי ליגן, מענטשן וואס טוען וואס זיי טוען, מענטשן וואס זיי טראכטן וואס זיי טראכטן, מענטשן וואס זיי עסן וואס זיי עסן. ער רופט עס אן, דיין טאטע רופט עס אן, פיצא, פיצא עסערס, כ'ווייס ווי ער רופט עס אן, נו, פיצא. וויאזוי רופט ער עס אן משה אריה? פשוטע פיצא פרעסערס, וואס זעמער אונז? פיצא עסערס, מאווי קוקערס, ספארט, ספארט, הא? מיטהאלטער, ווי זאגט מען עס? ספארט לאווערס, וואס איז די ווארט, נו? פענס, איך קען שטיין שעות און קוקן ווי די באל פליעט אהער, באל פליעט אהין, קומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש האט אונז אריינגעגעבן מיט א פלעינע אמונה. וויסן די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז מיט דיר, קענסט רעדן צו אים, שמועס דיך אויס מיט אים, דערצייל אים אויס, בעט אים, דארפסט א שידוך, בעט אים, הייליגער באשעפער, איך גלייב נישט אין קיינעם, איך גיי נישט צו קיינעם, איך פארלאז מיך נישט אויף קיינעם, איך האב נישט קיינעם, איך דארף נישט קיינעם, איך וויל נישט קיינעם, איך האב נאר דיך הייליגער באשעפער, נאר דיך אייבערשטער, דו גייסט מיר געבן א שידוך, און אדרבה, אז איך דארף פאררעכטן, רבונו של עולם, העלף מיך איך זאל קענען פאררעכטן, איך בין נישט ביי די כוחות צו פאררעכטן. כ'בין נישט ביי די כוחות צו פאררעכטן, כ'בין נישט ביי די כוחות צו פאררעכטן, ווייל איך פרוביר יעדן טאג, יעדן צופרי הייב איך אן מיט אזא צובראכן הארץ, איך גיי היינט זיין א ערליכע איד, און איך ווייס נישט וואס איז געשען מיט מיר במשך דעם טאג, איך פאל צוריק אין די זעלבע רגילות וואס איך טו, זאגט אפאר אפאר הארציגע ווערטער פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, יעדן טאג די זעלבע זאך, יעדן טאג אותו דבר, יעדן טאג, אבער איך איך שטיי אויף צופרי, איך זאג, די הארץ ברענט מיר, איך גיי היינט לערנען, איך גיי היינט דאווענען. איך גיי היינט נאר טראכטן פון דיר, איך גיי היינט נאר רעדן פון דיר, איך ווייס נישט די טאג פאלט מיר אוועק ווייטער, ווייטער מיט מיינע תאוות, ווייטער מיט מיינע שלעכטס, ווייטער מיט מיינע נפילות, ווייטער מיט מיינע השלכות, ווייטער מיט אלע גוטע ווערטער, אלעס ווי איך פאל, הייליגער באשעפער העלף מיר, דאס האט מען באקומען ביי מוהרא"ש, דאס האט מען באקומען און דאס קען מען נאך אלץ באקומען, דאס קען מען נאך אלץ באקומען אז מען לערנט די ספרים און מען דרייט זיך אין א פלאץ וואס מען רעדט די דיבורים. פשוט'ע דיבורים, נאכאמאל, מחזק זיין אידישע קינדער, רעד צום אייבערשטן, שמועס מיט'ן אייבערשטן. סתם א מענטש טאר מען נישט פארציילן, פארצייל נישט קיין עבירות, פארצייל נישט וואס דו האסט געטון, רעד נישט פון א בעסטע חבר, איך פארצייל פאר מיין בעסטע חבר, איך בין פארפלאנטערט, וואס דער בעסטע חבר, ער גייט דיך באגראבן, הער וואס איך זאג דיר, הער וואס איך זאג דיר, דיין בעסטע חבר, ער גייט דיך אומגליקליך מאכן, דו גייסט איין טאג ווערן אזוי פארשעמט, ער האט נאנט מיט דיר און ער האט א פיקטשער פון דיר און ער האט סחורה פון דיר און ער האט א מעסעדזש פון דיר און ער האט א וואטסעפפ פון דיר, א רעקארדינג פון דיר, און איין טאג גייט ער דיך באגראבן. ס'זאל נישט געשען אבער ס'איז מעשה פון די וועלט, נו אזוי פירן זיך, אזוי פירט זיך די וועלט. א מענטש ער גיבט אוועק די גאנצע לעבן א חבר א חבר א מין אנשיקעניש, איך ווייס נישט וואס ס'איז ביי יונגע מענטשן בפרט, קען זיין קען זיין ביי עלטערע אויך, אבער קען זיין איך מיין נאר ביי יונגע מענטשן ווייל ווייל איך בין אנגעקומען צו מוהרא"ש יונגערהייט, סאו איך געדענק אויך פאר איך בין אנגעקומען צו מוהרא"ש האב איך אויך געהאט די זאך, איך האב א גוטע חבר, איך האב א נאנטע חבר, און שוין, יעצט ווער איך שוין אביסעלע אויס יונג, בין איך שוין ביי מוהרא"ש, וואס האב איך, וועם האב איך, ווי האב איך, וואס האט א מענטש, א מענטש האט קיינעם נישט, א מענטש איז איינער אליינס, איינער אליינס. אויב עפעס האט מען די ווייב. איינער האט זיך יעצט אויפגערעגט אויף מיר, הערסט? האט ער געלאזט א מעסעדזש, האסט געהערט די מעסעדזש? האט ער נישט א מעסעדזש. א מענטש האט נישט קיינעם אויף די וועלט נאר מוהרא"ש האט געזאגט די קודם כל די צולייגער, וואס ווייסטו פון מוהרא"ש? ווער האט דיך געברענגט צו מוהרא"ש? ווער האט דיך געגעבן צו הערן פון מוהרא"ש? און ווען האסטו געהערט בכלל דעם דעם מימרא פון מוהרא"ש? קיינמאל! דו האסט געהערט דרשות, שוין פארגעסן ווען דו האסט געהערט. נו, האט ער מיר א מעסעדזש יעצט אז א מענטש האט נישט קיינעם, כ'האב געמיינט כ'האב דער ראש ישיבה, דאס הייסט ווייל ער וויל מיך לערנען וויאזוי צו פירן. ווילסט מיך לערנען וויאזוי צו פירן? איך בין גרייט, נו אדרבה, נו. איך בין גרייט, איך בין גרייט דיך צו לאזן הערן, איך בין גרייט, איך בין גרייט צו הערן פון יעדן איינעם. א מענטש האט נישט קיינעם אויף די וועלט, פשי. דו ווייסט דו דערמאנסט מיך א מעשה, מוהרא"ש האט פארציילט א בחור איז אמאל אריינגעקומען צו מוהרא"ש, ס'איז געווען א בחור אין ישיבה א פרא אדם, ער האט געהארגעט בחורים, ער האט געשלאגן, ער האט געשטאכן, ווער ס'איז דורכגעוואקט האט געכאפט פון אים מכות רצח. מכות רצח, איך בין געווען אין יבניאל שבת אמאל, האט מיר איינער געוויזן, דער איז דער, דער איז דער, נעבעך, מיט אים איז געווען די גאנצע פרשה. פון איין זייט איז ער געווען א גוטע קאפ, און ער, די קאפ איז אים געווען אפן, ער האט אויך געוואלט נאכמאכן מוהרא"ש, ער האט אנגעפאנגען קויפן ספרים, דו ביסט געווען אין ישיבה דעמאלטס יענקל? מוהרא"ש האט אים ארויסגעווארפן פון ישיבה, מ'האט געדארפט האבן א טרעילער ארויסטראגן זיינע ספרים. געדענקסט דעם סיפור? הערסט? מוהרא"ש האט זייער ליב געהאט ספרים, מוהרא"ש פלעגט אלעס זאגן איך האב יעדע נייע ספר פלעגט מען ברענגען פאר מוהרא"ש, איך האב ליב ספרים, עס איז מיין האבי, יעדע מאל א נייע ספר. דאנערשטאג נאכט בין אריינגעגאנגען צו מוהרא"ש, איז געלעגן הויפענעס, בערג פון נייע ספרים, און מוהרא"ש אינטערעסאנטע זאך, שטייט א מלאך קען נישט טון צוויי זאכן, אבער מוהרא"ש האט יא געקענט, איך ווייס נישט צו זאגן, זייער אינטערעסאנט געווען, א מלאך, אין מלאך עושה, מוהרא"ש האט געטון דריי זאכן. ער האט געהאלטן די טעלעפאון, יא, איינער איינער גערעדט צו פון ארץ ישראל, איינער שטייט דא אריינקומען, נו, און א נייע ספר יעצט, ס'בלעטער דורך. קודם ענטפערט ער פאר אים א ווארט, ניין ניין ניין, ס'איז, טו נישט אזוי, און און. אינטערעסאנטע זאך, זעה א חידוש, קוק, שוין געכאפט א חידוש פון א נייע ספר, געמאכט א קנייטש, קען טון אפאר זאכן אויף אמאל, א פלא'דיגע, א פלא'דיגע זאך, און דער בחור האט אנגעפאנגען נאכמאכן מוהרא"ש, האט אנגעפאנגען קויפן ספרים, אז עד כדי כך ווען מ'האט אים געדארפט אוועקשיקן פון ישיבה, האט מען געדארפט דינגען א טראק, אזוי האט מען, אזוי האב איך געהערט פון תלמידים, מ'האט געפאקט ספרים, מוהרא"ש האט אים געמוזט אוועקשיקן, ווייל ער האט נישט אפגעלאזט, ער האט געהארגעט בחורים אין ישיבה, שלעכטע מידות געהאט. דער בן אדם קומט צו מוהרא"ש זאגן פון מוהרא"ש מיינסט איך בין צובראכן? איך דארף נישט קיינעם, איך האב דעם אייבערשטן. מוהרא"ש איז געווען אזוי פרייליך פון דעם. אזוי, ווער האט דיך אויסגעלערנט די שיינע מימרא? איך דארף נישט קיינעם, איך האב דעם אייבערשטן. ווער האט דיך דאס אויסגעלערנט? איך האב אים געזען שפעטער, ער איז זיך אוועקגעגאנגען, האט זיך מתחצף געווען, האב איך אים שוין געזען אן א בארד, אן פאות, אן גארנישט. למעשה, איינער האט אים צוריקגעשלעפט, שוין. ווייסט דאך שוין וואס ס'גייט, מ'גייט און מ'קומט, גייט מען דאך שוין נאכאמאל און מ'קומט שוין נאכאמאל און מ'גייט שוין נאכאמאל און מ'קומט שוין נאכאמאל. האב איך מיר געזאגט, אויב איינער, אויב איינער, דא געווען איינער און ער האט אנגעפאנגען אוועקציען בחורים פון ישיבה. יא. ער קומט נאך אריין דא אמאל אמאל צו צו א שיעור, דאנערשטאג נאכט, אבער ער האט אנגעפאנגען רעדן צו בחורים. נישט נאר דאס, ס'איז געווען בחורים וואס מ'האט נישט געקענט אוועקשלעפן פון דער ישיבה. תלמידים פון מיין אלטע פלאץ. און מ'האט געדינגען מענטשן פאר זיי, מ'האט גארנישט געקענט טון, איז געקומען א מורא'דיגע חכמה טאטע, און מ'האט גענומען איינעם פון אינסייד, ס'איז א מורא'דיגע חכמה וואס מ'האט געטון, וויאזוי האב איך עס געהערט? איך האב עס געהערט שפעטער פון שאולי, איך האב עס געהערט פון שמילי, און פלוצלינג דער בחור קומט אהיים, טאטע איך צאל דיך א נסיעה אויף מקומות הקדושים מיט איינעם פון היכל הקודש, קענסט פארן אויף אומאן, סאו דער בחור האט זיך פארלוירן, ווייל וואס מיינט היכל הקודש? וואס מיינט היכל הקודש? אפשר איז יעדער וואס קומט ארויף דא אין שול מיינט שוין היכל הקודש? דאס איז געווען א געלונגענע געלונגענע אקציע פון פון זייער זייט, פון די מתנגד זייט, און עס קען זיין אז דער ראש ישיבה איז שולדיג אז איך האב נישט געהאט גענוג אנגעגרייט די תלמידים פאר דעם אליינס, אז ווער נישט פאר'טעמ'ט און פארקויפט פאר היכל הקודש אויך. געדענקסט דעם סיפור ארי? און אויפן פליגער אזוי פארנדיג, געשמועסט, האט דא האט אנגעפאנגען אריינצולייגן טראפעלעך אין די אויער, ס'דא אזעלכע טראפן וואס מ'לייגט אריין אין די אויער, וואס נאכדעם קען מען שוין נישט הערן קיין דרשות, מ'קען שוין נישט הערן קיין דרשות, הערסט דרשות פונעם אייבערשטן, הערסט דרשות פון שלום בית, הערסט דרשות, שיינע דרשות, שיינע דרשות אין ישיבה, אבער ס'דא טראפן וואס מ'לייגט אריין, וואס מיינסטו, אהין, ס'נישט ממש, נישט מוהרא"ש. און ווען יענער ווייסט זיך נישט צו היטן, יענער מיינט ס'איז דאך א היימישער מענטש, דאך פון די נאנטע מענטש. שפעטער איז ער געקומען וויינען, זיי מיר מוחל, איך בין געגאנגען פרעגן מוהרא"ש, זאגט מוהרא"ש, איך פארשטיי גוט וואס איך זאג דיר. יעדעם איינעם דארף מען מוחל זיין, אבער יא, יא, מען איז מוחל. שמור, ארץ ישראל דא אזעלכע סטיקערס, אלעס גייט זיך סטיקערס אין ארץ ישראל, אויף יעדע טראק אין בעק, שמור מרחק, מרחק, שמור מרחק, אזוי ווי פארסט נאך דעם טראק, ברעיק אביסל, לאז אים גיין, לאז אים גיין און נאכדעם גיי, היט דיך אזוי פון די זייט, ווארט, איבערבעטן, קומען און גיין. די זעלבע מעשה שטייט רבותי מען דארף וויסן אז א מענטש האט נישט קיינעם אויף די וועלט נאר אויב האסטו ווער האט דיך דאס אויסגעלערנט? ווער האט דיך עס אויסגעלערנט? ווער האט דיך עס אויסגעלערנט? ווי האסט עס געהערט? זאג מיר פונקטליך וואס ראש ישיבה האסט עס געהערט? מוהרא"ש האט עס געזאגט, ווי האסט עס געהערט פון מוהרא"ש? איך בין זייער פרייליך אז דו הערסט פון מוהרא"ש. ווי האסט עס געהערט? איז וואס זאל איך ענק זאגן דא אז א מענטש האט נישט קיינעם, א מענטש האט טאקע נישט קיינעם, וועם האב איך? א ערליכע איד, ער קען זיין א חבר, איינער וואס איז מיך מחזק, רעד צום אייבערשטן, זיי זיך מתוודה פארן אייבערשטן. איך רעד יעצט וועגן שידוכים, דו האסט א שיעור וועגן שידוכים, איך פארפאר דא מענין לענין. איך האב דיר געגעבן א עצה פאר שידוך, די ערשטע עצה איז תיקון הכללי יעדן טאג, ווייל דער רבי זאגט אז מען איז מתקן אות ברית קודש ברענגט מען צוריק די זיווג. שוין, גיי איך זאגן די צען קאפיטלעך תהלים, א עצה אויך פאר שלום בית, אגב, דאס אינגעלייט וואס הערן אויס די שיעור, דארפסט א עצה פאר שלום בית, זאג די תיקון הכללי, יעצט די צווייטע תיקון איז וידוי דברים, זיי דיך מתוודה פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, איך האב געטון דאס און דאס, איך שעם מיך פון דיך, רבונו של עולם, איז סתם אזוי, טאר מען נישט רעדן קיין ניבול פה, מען טאר נישט רעדן פון קיין עבירות, אבער צום אייבערשטן, זאלסט אלעס ארויסזאגן, אפילו בשעת מעשה שפירט זיך, וואס רעד איך דא, איך זאג אזעלכע ווערטער? צום אייבערשטן זאלסטו עס זאגן, און צום אייבערשטן זאלסטו דיך גוט ארויסברענגען, אזוי גוט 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 ארויסקוועטשן אלע דיינע מחשבות, און אלע דיינע דיבורים, און אלע דיינע מעשים, און זאגן, הייליגער באשעפער, איך טו תשובה, איך גיי עס מער נישט טון, אבער איך אליינס האב נישט קיין כח, העלף מיך אייבערשטער, געב מיר די כח, די מתנה פון התבודדות און תפילה. אוי, ווי, ווי, ווי וואלט מען ווען געווען, ווי וואלט, ווי וואלט מען ווען אויסגעזען אן די עצה פון התבודדות? קען רעדן צום אייבערשטן, זאגן, רבונו של עולם, איך וויל דאך זיין א ערליכע איד, רבונו של עולם, איך וויל האבן שמירת עיניים, איך וויל האבן הייליגע אויגן, וואס זאל איך טון, איך קען נישט, איך פאל. איך וויל האבן הייליגע אויגן, וואס זאל איך טון, איך ווער משוגע, איך בין מקוים געווארן די פסוק אין די תוכחה, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה, איך מוז קוקן אויף יעדע פרוי, איך מוז קוקן אויף יעדן, יעדע זאך, יעדע מיידל, אה, קוק, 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 וואס זאל איך טון, רבונו של עולם העלף מיך, איך קען עס נישט פארציילן פאר א חבר, אבער פארן אייבערשטן שמועס איך עס אויס, דאס איז א עצה פאר שידוך, התבודדות ותפילה. דער רבי זאגט אין ספר המידות על ידי בקשת רחמים יוכל למצוא זיווגים הגונים, מען בעט דעם אייבערשטן רבונו של עולם איך וויל א שידוך, איך וויל חתונה האבן, רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל אויסארבעטן מיינע מידות, ס'איז נישט גענוג חתונה צו האבן, ס'איז נישט גענוג סתם חתונה צו האבן, וויאזוי גייסטו רעדן אינדערהיים? ברוך השם אז ס'איז דא א גרויסע עולם חתנים דא אין ישיבה, דארף מען אביסל רעדן פון שלום בית אויכעט, און אויכעט די בחורים אלע גייען חתונה האבן. אלע גייען חתונה, דא, נישט דא אזא זאך, א בחור אין ישיבה בלייבט א בחור. נישט דא אזא זאך, די ישיבה שטייט שוין ברוך השם די פערצנסטע יאר, צו פרעגן ארי וועבערמאן, ער איז געווען פונעם ערשטן טאג, נישט דא אזא זאך, א ישיבה בלייבט א בחור, נישט דא אזא זאך. און אפילו בחורים זענען געווען פארעלטערט, נישט זיי זענען דא, דא געווען א בחור, איך האב עס געוויזן יעצט אין ארץ ישראל, פאר די גאנצע חבורה, די אלע וואס האלטן מיט די שיעורים, איך האב זיי געוויזן, זעסט די אינגערמאן? ער די מעשה וואס איך האב פארציילט א שיעור פאר איך בין געפארן אויף ארץ ישראל, 29 יאר געטראפן א 18 יעריגע מיידל, נישט אז ער איז געבליבן דא ביז די 29, נישט ער איז געווען פון די 13 ביז די 29, ער איז אריינגעקומען ביז די 26, נישט קיין חילוק. דא אין ישיבה וועסטו טרעפן דיין שידוך. דו וועסט טרעפן דיין שידוך, אבער וואס וועט זיין נאך די שידוך? דאס איז שוין א גרויסע, דאס איז שוין יא א שטיקל שאלה, ווייל ס'דא אסאך וואס איך אליינס האב געמאכט שידוכים און און אסאך מאל טראכט איך זאל איך יא ווייטער מאכן שידוכים אדער נישט מאכן שידוכים? וואס וואלסטו געזאגט? איך גיי ווייטער מאכן שידוכים ווייל מוהרא"ש האט אויך געמאכט שידוכים אפילו מוהרא"ש האט אויך געכאפט פעטש, ס'דא בריוון אין אשר בנחל דו קענסט פלעין וויינען, מוהרא"ש שרייבט וואס טוסטו מיט מיר? איך האב דיך דאך געגעבן פאר א מיידל, די מיידל האט געוואלט א וואוילע בחור און זי איז געקומען צו מיר און איך האב דיך און איך האב דיך געגעבן און וואס טוסטו צו מיר? מוהרא"ש שרייבט איך ווער קראנק, ווייבלעך קומען צו מיר און זיי וויינען צו מיר אז וויאזוי דו פירסט דיך אויף, דו שלאגסט, דו שרייסט, דו טוסט איר וויי, און דו לערנסט נישט און דו דאווענסט נישט, און דו האסט אנגעפאנגען מאכן סמים, האסט אנגעפאנגען נעמען דראגס, איך קען עס נישט נעמען ווייל איך טראכט איך האב איך האב אומגליקליך געמאכט א א אסאך מאל פילט מען אזוי ווי אקעי איך ענדיג מיט שידוכים, איך מאך מער נישט קיין שידוכים, אבער פון די אנדערע זייט וואס איך קען אפשטעלן יעצט. איך קען יעצט אפשטעלן א מלחמה וועגן א סאלדאט איז געפאלן, א סאלדאט פאלט שטעלט מען נישט אפ קיין מלחמה, ווייסט פון דעם? ס'פאלט דא א סאלדאט, ס'פאלט דא א סאלדאט, אונז גיימער ווייטער, אונז גיימער ווייטער מיט די מלחמה. כ'דענק מוהרא"ש האט מיר עס אמאל געזאגט, מוהרא"ש פרעגט מיך, וואס מיט דעם אינגערמאן, ער קומט שוין מער נישט דאווענען ביי ענק? זאג איך ניין. ער זאגט ס'איז נישט ברסלב. מוהרא"ש דעמאלטס געגעבן די די שכל, ס'איז א גוטע שכל געווען פאר מיר. ס'איז מיר געווען אזוי חשוב יעדע פאון קאל וואס כ'האב גערעדט מיט מוהרא"ש, איך געדענק פונקטליך ווי איך בין געשטאנען. דא א גאס אראפ. מוהרא"ש דו ווייסט ווען מ'גייט אין מלחמה, ביסט א גענעראל? ווען מ'גייט אין מלחמה און מ'שיסט א סאלדאט, מ'פאקט נישט אויף די פעקלעך. ער איז אוועק געגאנגען דאווענען, גיי ווייטער. גיי ווייטער, מ'שטעלט נישט אפ. מ'שטעלט נישט אפ א מלחמה. סאו איך מוז מאכן ווייטער שידוכים ווייל מוהרא"ש האט מיר געלאזט צוואה איך זאל מאכן שידוכים אבער אסאך מאל טראכט מען רבונו של עולם די די ווייבל די מיידל איז דאך געקומען און זי האט געבעטן זי וויל דווקא א שידוך א ערליכע בחור איינער וואס קען איך דען געבן א גערענטי אויף א מענטש אז ער גייט זיין קען איך דען האבן א גערענטי אויף מיך קען איך דען קען דאך נישט האבן קיין גערענטי. מען קען מאכן לפי ראות עיני המורה, דא דא א וואוילע בחור, דא דא א וואוילע מיידל, ביידע ווילן אויפשטעלן א שטוב, און זיי ווילן דער רבי זאל זיין זייער וועג ווייזער, זיי ווילן גיין מיט די וועג פון היכל הקודש, ס'איז א גוטע שידוך, יא לכאורה. אבער יעצט בעט איך דיך זאלסט בעטן דעם אייבערשטן גוטע מידות, גוטע מידות, איך זאל גארנישט וועלן, איך זאל גארנישט וועלן, ווייל יעצט איז זייער ביטער יאסי, דארפסט א שידוך, און פון די אנדערע זייט דארפסט איינעם אפגעבן דין וחשבון. דו קענסט האבן שניצל ווען דו ווען דו ווען דו ווען דו ווילסט שניצל? יא, איך מיין וואס נו וואס טוסטו נאך די חתונה? איך מיין זי קען עפעס דיין ווייב גייט קען עסן שניצל יעדן טאג, ס'וועט ארויסקומען פון די נאז שניצל. קען עפעס עסן שניצל יעדן טאג? קען מאכן איינמאל א וואך שניצל, צוויי מאל א וואך שניצל. קען נישט. זי גלייכט מער אזא בראקעלי מיט וועדזשטעבלס מיט מיט ספינעטש, ווייסט די מער פון די וועדזשטעבלס. עס האט געמוזט דורכקומען. אבער א בחור ער לעבט זיך זיין וועג פון לעבן, עס מוז גיין וויאזוי ער האט געטראכט און וויאזוי ער האט וויאזוי ער האט געוואלט. וואס גלייכסטו אויף די חלה? סעסעמי? סעסעמי סיד אדער פאפי סידס? סעסעמי סידס, זי וויל פאפי סידס, וואס וועסטו טון? זי וויל די שווארצע קליינע באליס, וואס וועסטו טון שבת? מאכן עקסטערע חלה אזוי און עקסטערע חלה אזוי? נארישקייט. וואס וועסטו טון? זי וויל אזוי, זי וויל אזוי, זי וויל אזוי, איך וויל אזוי, זי וויל אזוי, און א גאנצע טאג שטייען נעבעך צוויי יונגע מענטשן, און מען שטייט און מען האט נישט וואס טון, מען שטייט און מען קריגט זיך, און מען קריגט זיך, אזוי ווי די וועלט זאגט אזוי ווי קליינע קינדערלעך, מיין מאמע, דיין מאמע, מיין מאמע, דו רעדסט אויף מיין מאמע, ווער איז דיין מאמע בכלל? ווער איז דיין מאמע בכלל? שוין, הייבט זי שוין אן צו וויינען, אקעי, קאל דיין מאמע וויין יעצט, און קאל דיין כלה טיטשער, זאג כ'האב דיך געטשעפעט. דאס איז שוין, דאס איז דאך שוין א באנדיט, ווייל ווען איינער טשעפעט איינעם, לאז כאטשיג וויינען, לאז מיך כאטשיג וויינען. דו לאזט מיך שוין, מאכסט מיך שוין ווי א בעיבי אז איך וויין? אה, יעצט וויין. אה, שוין. און נאכדעם איך בין נאכדעם וויל ער שוין נישט אהיימקומען, ווייל זי וויינט. ער גייט עס זאגן פאר זיין פאר זיין חתן רבי, אז זי הערט נישט אויף צו וויינען. שוין. דער חתן רבי רופט איר מיט אים, און יעדער הייבט אן אויסצופאקן די שמוציגע וועש, און מ'הייבט אן צו זען אלע פריוואטע זאכן. קודם צאל דו, נאכדעם זאל זי צאלן, נאכדעם ער צאלן, נאכדעם זי צאלן. שוין, מ'מוטשעט זיך אפ, מ'לעבט זיך אפ נעבעך. און א מענטש ארבעט אויף די מידות, ער בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג, רבונו של עולם, העלף מיך איך זאל גארנישט וועלן, העלף מיך איך זאל מיך נישט באדערן, העלף מיך איך זאל קענען אויסקומען, העלף מיך איך זאל ליב האבן, העלף מיך. דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל טרעפן גוטע שידוכים, יא, ס'איז א שיינע שיעור פון שידוכים, ס'איז עכט נישט געווען פון שידוכים אבער ס'האט זיך אנגעפאנגען פון שידוכים, עס ענדיגט זיך מיט שידוכים, דער אייבערשטער זאל העלפן. איך בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג, איך וויל זיין א גוטער שליח, איך וויל מאכן שידוכים. איך מאך נישט, איך וויל זיין ענקער שדכן. איך וויל זיין ענקער שדכן. אייבערשטער זאל העלפן. איין זאך, זאג נישט אפ. צו הויעך, צו נידריג. ווען מען זיצט, מען זיצט ביים טיש, מער ווייניגער אלע די זעלבע סייז, יא? שוין, אזוי, גייסט אזוי אנגעטון, אזוי אנגעטון. ניין, ביי מיר בכלל נישט מיט די משפחה, עס קען נישט ארבעטן, ביי אונז גייט מען נישט אזוי. דו ווייסט וויאזוי מען גייט אינדערהיים? ווייסט א אידישע פרוי גייט אינדערהיים? דו ווייסט וויאזוי מיכאל? וויאזוי גייט א אידישע פרוי אינדערהיים? א טיכל. א אידישע פרוי מוז גיין צוגעדעקט די קאפ. מוז גיין צוגעדעקט די קאפ. אך און וויי אז מען דעקט אויף די קאפ, צופאלט די גאנצע שטוב צום סוף. אך און וויי. וואס איז א חילוק ווען מען גייט אויפן גאס, איז דא וואס גייען אזוי, איז דא וואס גייען מיט א בענד, איז דא וואס גייען מיט א הוט, איז דא וואס גייען מיט א פראנט, איז דא וואס גייען מיט א הינטן, איז דא וואס גייען מיט א. אלעס אויפן גאס. דאס איז אלעס ווי מענטשן, וויאזוי מענטשן די דמיון אויפן גאס, די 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 פיקטשער אויפן גאס, אין די רעסטוראנט, אין שטוב, אלע גייען מיט א טיכל. אלע גייען מיט א טיכל. יא, וויאזוי גייט מען אין שטוב? קומט אהיים, ווער בלייבט מיט די שטריימל אינדערהיים? טוט עס אויס, יישר כח. אביסל אויסלופטערן. שוין, אויסלופטערן, די זעלבע זאך, די פרוי קומט אהיים, די ערשטע זאך אראפ, א טיכל, איינער גייט אזא סארט, איינער גייט אזא סארט שמאטע, איינער גייט אזא סארט שמאטע. איינער האט אזא שיינע שמאטע, א אנדערע סארט שמאטע, די אלע זאכן קען מען זיך דורכקומען, נישט וועגן דעם זאגט מען אפ א שידוך. אייבערשטער העלפן אז די שובבים זאלן שוין אלע, אלע בחורים טרעפן די שידוכים, און. ישועת השם כהרף עין. ישועת השם כהרף עין. אסאך מיינט מען נעמט א שידוך נעמט אפאר, נעמט גארנישט. ס'קומט אריין, עס קומט די ריכטיגע מינוט, די אייבערשטער שיקט אריין פאר איינעם א מחשבה, שוין, איינס צוויי דריי, מען טרעפט זיך. מ'דארף זיך טרעפן, מען קוקט ווי לאנג. זעט, קוקט צו ס' עיקר וואס מען קוקט איז צו מען וועט זיך נישט פארעקלען נאך די חתונה, דאס זאגט די גמרא, שמא תתגנה, שמא תתגנה. ס'איז נישט מיין חלום, כ'מיין ס'איז נישט מיין חלום, יעדער האט זיך אזא חלום א דריעם, ס'איז נישט מיין חלום, נו, דו ביסט אויך נישט איר חלום. דו ביסט אויך נישט איר חלום. קענסט אנהייבן ארבעטן אויף דיין דייעט אויך, ס'איז גארנישט געשען. נאר ביזי מיט איר, איך גיי איר ארויפלייגן אויף א דייעט, און איך גיי איר אויסמענטשלען, און איך גיי איר אהער מאכן, און דו ביסט אויך, ביסט אויך נישט אראפצושלינגען. סאו, אייבערשטער העלפן זאלסט טרעפן גוטע שידוכים.